Jaga ki jaga sidi. Ya, mani saman rok, phani saman rok. Takhukni saman rok. Naijadi phila obostha ano bo. Ya. Onek, onek kosto wngwi tongkha. Onek kosto khe achuk bachak mangliya. O jotono dipor gam. O kaisa jaga sobaikha chwng phungni simi phaimani. Omo wngkha Jogobondhu area. Jogobondhu bazar bai chwng prai 1 ghonta ni upor lama no nugwi mankha, pura lama hamya. O lama hamya chwng phaijak kaisa bukhukjwkni nogo phaimani. Sori hamya hinwi prai chwngno sahormani prai 1 sapta wngkha na ang jora maya phaimaya. Hinkhe oro nai naimani keboni nok nukya ang, sudu boni nok khungsa nugo, sudu bolong bobo bolong kwchar se nok khungsa se tangjak. Hinkhe rugi to nukya kho, hinkhe oro bon nogo thanglainai. Hinkhe Jogobondhu bai prai 1 ghonta ni lama, bwswk kilometer saimaya, 1 ghonta nangkha chwng bike bai phaimani. Pura cycle o tongbaikha, lama bo pura off roading, pura lama hamya, onek kosto wngkha cycle o pura tongkha ani pura mar khe. Hinkhe chwng tabuk o rugi thangnai lainai, phaidi. Kwchalma bolong bisingtwi pura. Haikhe bo mane emon khe uanama swngsa chini borok aswk haikhe jaga tongo. Nugwi mankha na barai jati yang bo bolong, yang bo bolong, obo bolong khokjak se nok tanglaijak borok. Hinkhe chwng tabuk bo nogo thanglainai. Nainai di. Naidi yang joto bolong se mo. Onek lengkha, hingke chwng bising kisa thanglainai. O rugi hini nok bonde. Naidi, omo barai khengjak, bo oro no. Nok oro de chalai lai. Ero sungsai tonglai phile. Belai khe uanama swngsa nok huk nugwi saimankha na, belai khe kosto khe tongmani. Hinkhe chwng bisingo hablainai. Hinkhe sobaijak tabuk nukhungo, hinkhe kisa kok salainai chini yongni somano, yong bai kisa kok salai yong bai. Hinkhe ayang nini bo tamang mani? Ai tongtwi tongtwi se khe wng sago. Tamang mani? Sido, rubur mani nai diba. Saman pus mas ni oro kalai mani. Sabo matai burai nai khe mukchang liya. Kono wngya? Hamya. Arsi rubun manai de no. Rai rubun jak basa boma. Kor ke phunuk lebna. Omo khai tamang mani? Abo, abo, kula de tamang? Kula ya, kai. Te khakcha mani rubun. Sarai. Abo pele hamaliya. Boya impi khata. Ke ta hidi himan? Himya. Himya. Je jaga se. Eke hospital o thangjak de kono jaga o? Thalai thangjak ngo. Kholai o. Kholai thamani mo. O nokha sapta kaisa se kaya kaisa bekhoka. Je suchi simi lolai. Tain sai rok abro. Bo sugar beram phung bro. Sugar? Sugar tei bhai wng nai. Hingke tai ahno sugar ni bithi bathi rok chaliya de? Sugar doctor bai phunu chaliya de? Abo rang puisa khoksa kwrai. O smart card bai se thangwi khe ang jangmani. Ani khe berai tonjakha, rang bo kwrwi, puisa bo kwrwi, sana se kwrwi khe. Ukchi kama kha hingkai. Hingke nuk khai seboni tabuk? Nuk khai nok khai o borokni. Buini nok? Noni nok khai? Are phre wani nok rok tamo gam gaya. Bai nang Hingke buini nogo ma tong phile? Bini nogo tongjamani. Hingke nokphang rok bai thangkha? Nokphang rok o bazar o. Bini nogo bi ai ma tong phaimani philongkha. Bini nok khai nok se, o nok se baina nangjak nok kuchuk le. Haman, haman chandar hubo kwrwi kha, habo kwrwi kha. Mal mata khoksa khoknwi bo. Sarai phale par kha bun basa mangni bo. Hingke emni khe bahai khe ro chalai tongmani nok? Ai mula wngwi chaja phli. Kaisa bo mula wngjago, kaisa bo khe wngja phli. Nok koi jona kamni nugo, emni noni nukhung koi jon tongo? Taro tongma subri. Tarok ta khungnwi kainyang ni phli. Kaisa bo tin miya khuli chala lai thanga sikla. Kai kaisa bo ro chala lajak. Birok bo khungnwi charok ta khungnwi. Charok bo gira gira se. Por khaya jai tirok. Hingke nini nukhungni chwla rok khai bo kam khaina thangkha phai? Mula wngya khe masa masa jai ang khe nung kaisa. Maitok se boksano kwrwi. Mane dini salsa kam khaya khe mane bohogo mai kwrwi. Kwrwi. Hingke jeba khe mane le koi din wngkha? Ani rugi. 1 bosor kakha, 1 bosor ni bising wngkha tak. Puila go starting bwrwi khe wngmani, puila go ching rugi wngmani. Puila khe kati thangtani se kalaio. Kalaio abo bo kalai khe ata loijak kuthung kok. Khisi kupuri theplai mungsa se siliya. Jaga o khi jaga swtwi thangkha. Eke thangkha. Aboni pore khe nogo phaikha. Aboni pore nogo phai, balsa jal se twi ma phaisio. Kwthwi ar tama. Tei phai, Gonda talangjak talangna hospital o. Aboni chaywi yongwi. Aboni tong tong ya thibek se rubun sai phelangkha. Bisi dugya bai. Hingkhe nwng je kwlai mani tabuk 1 bosor wngkha. Mane kutui manya le. Taklai tabuk pus masa se paikha na le. Hingkhe sabo sa manliya, nobo nung manliya. Aisa wngkha jaga. Tao sorile bai khe ma tongo, mane bwsak sakrugo bai bai khe lengo. Bai khe wng sakle. Bwsak khulio. Mai kolnwi chakha okung kung ongo. Bwsak sakrubo. Kaisa se phainai kwrwi. Hingkhe no tabuk rang puisa kwrwini bagwi hospital o thangya phano. Thamya ple hospital o. Rang bo kwrwi puisa bo kwrwi hingkhe no. Sana sa obostha ari dege dong khukse. Nok se kwrwi no noni tabuk hisab. Nok se kwrwi ja. Buini nogo tongjak phano. Buini tongjago. Nwng chanani bo nwng dini din se, hapa khole khe masi masa jaya hinkhe. Ai ani bo rugi ari obostha hinkhe. Tangnai bo kwrwi, tinai bo kwrwi. Je chala kaisa. Je rugi rinai no, je chanani khaksa hapa kholo. Ai ja phila obostha ani. Nugwi ang belai khe kharma swngjak khai nogo phaiya, tamani bagwi hinkhe boni tongnani nok porjonto se kwrwi kha. Kwrwi nogo. Bohokni bagwi kam khaidi khaidi nok tanani jora porjonto maliya borok. Hinkhe yang nokhungbo kaisa, rugi kwlaimani 1 bosor wngkha phung. Hinkhe tai bini sajla sajwk rokbo chikon chikon, hinkhe baksa bo kaira horjak. Aboni bagwi bono belai khe ang nugwi uanama swngsa, chwngbo onek kwchalma phungni simi phaimani. Tabuk 12ta, thik 12:30ta sobaikha chwng. Onek kosto phaikha, hinkhe boni yang phainani lama bo hamya. O parani mung ta hinjak? Mohiya. Mohiya para no? Hinkhe omo noni Jogobondho bai phainani gari bara bwswk la? 50 taka lago. 50 taka lago no? Lama bo hamya. Hinkhe nwng tabuk chini takhuk bukhuk lukurok tongma kok kwchana muchung? Lukurok bai kema sapung chubajak muchuk japle khe sikari hinkhe phaise nai phene kore hinkhe sajanai. Amo kutul jamaliya hinkhe. Hinkhe tabuk je naitongnai lukurok tongma kok kwchanai, ani je video naitongnai rok tongma kok sanai. Nang maya nang bai bok maya nai. Bo khai jabo jajani bili nok bo arai huk bo arai. Ani kwrwi nungni kwrwi ang bo. Obostha harai bili. Habana khulya khe maisi masiya hinkhai. Kesi kwrwi ja. Bo maya nang bai doya nang bai chuba khai chuba jak janai. Ang bo jaga khi jaga swtwi. Kutul jamaya. Nok bo kwrwi. Nok bo kwrwi ja, huk bo kwrwi ja. Mula wngya khe masi machaya hinkhai no. 1 bosor kakha ang haya kalaimani. Kaisa bo, puisa khoksa bo chubani kwrwi, nai nai se kwrwi hinkhai. Nwng nai tak bwrai ni ba saichung. Tei se bima nungya. Tei se manungya hinkhai. Mai lai ujang na arsa wngkha. Hingke nwng tabuk phungni mairok masajak de? Phungni mai kolnwi chajak. Sabo song chari kwlangkha? O haba thanai cha. O, nini chwla? Kosto khai bono nono mai songwi chari kwlang se bo haba thango. Kaisu basai soi macha phile. Hingke bo koita rok sobai mane? O sari sal thango akhani soinda rok ongo. Hingke nwng aikheno ma tongo? Ma tongo, ai khe mane ma tongo. Hingke ang lukurokno sana muchungo, chini yongni nogo phaiya ang belai khe tamo hai khe wngjakha bwkha mane. Tangwi khe swkhe kosto khe nukha bono nukphaikha. Tangwi khe nuk se kwrwi gra bo. Mai kholsa songwi chana phano se nuk se kwrwi borokni sana thang ang khe. Buini nogo se bo tabuk tongma jao borok. O je nuk tongnai jodi tini thangni khe tini ma thangnai, khana thangni khe khana nokhor ma thangnai. Aya diba? Hinkhe obono ang lukurokno kok kwcharmo, nok jodi khairok khai maya nangkhai, nokni kha kuar bai jodi maya nangkhai hinkhe, o chini ayungno kisa chubalaidi. Bo belai khe kosto wngwi tongkha, belai khe jwngjal kwlaijak bo, bini bwsago joto bothai kotor kotor khe thaijak, aswk gara gara khe thaijak. Thumya, chamya, nwngmya wngwi tongkha bo pura. Jagani kutui maya, jaga khi, jaga swtwi khe ma tongjakha. Nokha se bini nukhung swlamwi ma tongjakha buini nogo. Aswk khe khairokma swngcha. Obono kok kwchana muchung, jara gana gini tongnai ba Gondasora area ni, Jogobondho area ni rok jodi maya nangwi khairokjagwi jodi phaiwi naiphaikha hwnkhe belai khe chanai, boni nukhung se kwrwi, boni nok kwrwi, mo buini nogo se ma tongjak borok. Aswk khe kosto khe tongjak kha borok. Chwngbo naidi bwswk kwchalma, yang imbai chwng prai 3 ghonta, 3 ghonta nangkha. Iro sopainani 3.5 ghonta, 4 ghonta twi nangkha chwng oro sopainani. Belai khe kosto khe phaikha chwngbo. Hinkhe bo bai thik malainai phailaimani chwng lama buino swng swngwi, swng swngwi, swng swngwi phaimani boni net bo manthokya. Hinkhe obono tei tama sachini nok nugwi mankha boni nok bahai. Bahai khe bini khoktwini khwnai mankha bo bahai khe chalai tongjak. Dini tangkhai, dini chanai. Salsa jodi kam maya hinkhe bohogo mai kwrwi hai khe tongjak bo. Aswk khe kosto khe tongjago. Obono ang lukurokno koimung nok jodi khairokjagwi maya nangwi doya nangwi jodi chubana muchung khe phai chuba phaidi. Eba khe boni ang video boni screen o boni wngo number rinai, bank account number rinai, oro kisa chuba jabadi nok khairok jabadi kisa noni maya kwbang bai. Chubanani hinkhe khaijadi phle. Ya maya nangjadi phle, doya nangjadi phle. Ano bo ori kandar. Jaga ki jaga sidi. Ya. Mani saman rok, phani saman rok. Takhukni saman rok. Naijadi phle obostha ano bo. Ya. Onek, onek kosto wngwi tongkha. Onek kosto khe achuk bachak mangliya. Jaga ki jaga sidi chang nai. Borok bai bo naisili jaibo paiya. 1 bosor kaibo hamya hwnkhe. Ya maya doya nangjadi phle. Nok kwrwi huk kwrwi ja angbo. Ani kwrwi nungni kwrwi. Rebati Tripura. Ani khe a phainai phaijadi. Obostha to obostha. Ani kwrwi nungni kwrwi nok huk kwrwi ja anai. Jaga khi jaga sidi. Ya anai phaijadi. Khe thwini pala wng tongkha. Thwini wngkha ang aya khai thwinai. Wngnai. 1 bosor kaisa hamya hingkai. Aro mungsa se khai maya hingkai. Ibo ma chaya wathi maya, doctor bo khai maya, paktor bo khai maya. Iya tongnai bo de. Ya nai phaijadi phle obostha bo. Dukhu ani. Ma mulang ya masa masa ya hingke. Bini nogo bini hugo tongna mani. Sir. Ani khe phainai phaijadi phle.